mingguta i bas liturgi Minggu Pasion si peenemken, ntah pe Minggu Judika, tanggal 21 Maret 2021. I bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, AnakNa Jesus Kristus si ncidahken nggeluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas Markus 14 ayat 36. Nina i bas pertotonna, "O Bapangku, o Bapangku, la kap lit si metahat i bas Kam. Agui min calung kiniseran enda i bas aku nari, tapi labo peratenku, peratenNdulah jadi." Dage, mari radu ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat 1 ras si peduaken. E maka bengket kita ku bas pertoton masa-masa Covid paksa genduari enda. Ibereken kesempaten man banta kerina perpulungen ni Tuhan i bas Runggun Tanjung Merawa Kanan, segelahna sisehken pertotonta man Tuhan kerna perbeben kegeluhen si genduari, e maka i bas masa-masa pandemi enda. Mari ras kita kerina ertoto. ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kerina pengarak-ngarakNdu, i bas kerina pemasu-masuNdu, seh maka i bas wari si badia enda arapen kami, Tuhan, Kam tetap si mpelimbarui pusuh perukuren kami. Terlebih i bas wari si badia enda, ertoto kami, Tuhan, kerna masa-masa sulit pandemi si ibentasi kami seh paksa genduari. Arapen kami la monce kiniteken kami Dibata si mpetetap ukur kami kerinana. Nandangi kekelengen ni Tuhan kerina si terdampak i bas COVID-19 enda. I bas posisi reaktif, rikut i bas masa pemulihenna kerinana Tuhan si campur tangan mereken kemalemen nandangi kekelengen kami si terkena COVID-19 enda. Rikut i bas kerina dampar ekonomi kegeluhen kami pe tek kami maka Kam tetap si ncukupi kegeluhen kami. I bas tenaga medis, tim garda depan kerinana Dibata si mereken kesehatan dingen kepentaren, tetap sabar kami kerina i bas perbeben si genduari enda. Mbue bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. Iampeken kami kerinana ku bas tanNdu i bas perbeben si nibentasi kami enda. Arapen kami, COVID-19 enda banci berlalu, janah kerina lit i bas kejuah-juahen erkiteken Dibata si erkuasa. Amin. E maka mari ras kita kerina rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 446, ayat 1 ras si peduaken. Dosangku majekkensa, si mandu Tuhanku, salahku kap erbansa, enggo mambur darehndu. Kesahmu asamkenndu, gunangku Tuhanku. Bage pengkelengindu, kerina igegehkenndu. Ersembah mungkuk aku i adep-adepenndu, kerina kuakuken lah itebusindu. Bage pengarapenku, en isi pusuhku. Mekuah min atendu, Kam kap penebusku. Sekali nari syalom man banta kerina perpulungen ni Tuhan, khususna i bas Runggun Tanjung Merawa Kanan. Maka i bas wari si badia enda, tek kita Tuhan tetap si mereken kejuah-juahen man banta. Rikutken i bas tema wari si sendah, e mekap, Jesus patuh ndalani kiniseranNa. Jesus patuh ndalani kiniseranNa. I bas Minggu Judika enda si ertema ngatakenca maka situhuna cidahken min Kerajanku bujur, o Jahwe. Jadi, i bas ayat enda, Mazmur 43 ayat 1 sebagai palasna, nurikenca maka pemazmur enda mindo keadilen erkiteken melala kal musuh-musuhna pemazmur enda. Seh maka si igejapken pemazmur enda erbage-bage perbeben si ibentasina e, tek ia maka Dibata la pernah berat sebelah i bas nehken kekelengen e. Rikut pe i bas paksa genduari nandangi kita kerina perpulungen ni Tuhan, maka tek kita kekelengen ni Tuhan la pernah berat sebelah i bas kegeluhenta. Rikutken temanta i bas wari enda, kepatuhen e ternyata sangat penting. Iya. Bagi Jesus si tuhu-tuhu patuh ia ndalani kiniseranna. Adi siidah i bas kitab Heber 5 ayat 5 seh 10 enda, situhuna enda itujuken nandangi kerina kalak Kristen Jahudi, seh makana Kata Dibata enda ipeseh segelahna min kalak Jahudi enda tuhu-tuhu tutus atena guna erdibata. Kata Dibata i bas Heber 5 ayat 5 seh 10 enda iungkapken man kerina kalak Kristen paksa si e, banci tetap hidup di dalam proses kinitekenna e, tetap setia nandangi Dibata si isembahna e. Aminna gia melala pergumulan-pergumulan kehidupan. Banci sieteh maka situhuna imam e ikataken sebagai jabatan yang sangat tinggi. Imam si mbelin e jabatan yang sangat tinggi rikutken i bas kalak Jahudi. Kaitenna i bas peribadahen kerna imam si mbelin e mempunyai tugas yang sangat istimewa. Penyambung lidah. Penyambung lidah. Si berperan sebagai mpeseh kai si nisuraken Dibata nandangi kerina kalak si erkiniteken man Tuhan, bage pe mpeseh sura-sura kalak si erkiniteken man Tuhan nandangi Dibata e. E makana Rasul Paulus ngajarken kita maka i bas kalak Jahudi setiap imam besar e ipilih sebagai penghubung mereka dengan Tuhan. Tapi di samping si kerina, ternyata lit kepeken imam si mbelin si berbeda dengan pengangkan kalak Jahudi. Imam si mbelin e sangat istimewa. Imam si mbelin e la memuliakan dirinya sendiri, tidak meninggikan hati. Imam si mbelin e sangat-sangat rendah hati. Ise kin e? E maka Jesus Kristus. Jesus Kristus e mempunyai kualitas iman yang luar biasa. Imam si mbelin e harusna tidak memuliakan dirinya sendiri. Tapi maun imam si ipilih i tengah-tengah kalak Jahudi i bas paksa si e merasa bahwa dia punya jabatan dan merasa dia punya hal yang berbeda dibandingkan jemaat. E makana masuk kita tetap ku bas perikopta ndai, ngatakenca maka situhuna rikutken i bas Jeremia 31 ayat 31 seh 34. Isingetken i je kenca janji Tuhan ras bangsa Israel arah sunat ras hukum Taurat la terpertahanken bangsa Israel. E makana Dibata erbahan inisiatif guna ngubah pusuh ras sifat bangsa e. Segelahna min bangsa e banci tetap patuh man Tuhan. Kerina kalak si ngidah rikut si ngogeisa kerina undang-undang Dibata e, arus ngasup ia guna ndalankenca. E maka perpulungen ni Tuhan, harapen kami, tuhu-tuhu mampu kita mbentasi kegeluhen paksa genduari. Harapen kami man banta kerina perpulungen ni Tuhan, kalak si ngasup ndalani kiniseran e erkiteken kepatuhenna man Dibata, ibereken pasu-pasu si mbelin man bana. Dibata enggo nggenapi janjina melalui AnakNa si Tonggal, janah AnakNa e harus hidup menderita guna nampati kerina manusia, menebus dosa kerina manusia. Seh maka Ia rela berkorban segelah namin tuhu-tuhu manusia e banci menjadi mitra sekerja Allah. Kita pe arusna i bas paksa genduari, i bas melala kiniseran si nihadapi kita i bas kegeluhen enda. Melala jelma la ngasup situhuna ngalaken perbeben i bas doni enda seh makana melakukan kehidupan yang singkat, bunuh diri, depresi, gila, stres, ras si debanna kerina. Erkiteken kai? Tidak mampu guna tetap bertahan i bas kiniseran kegeluhen. E maka harapen kami man banta kerina i bas masa-masa sulit pandemi paksa genduari enda, kita tetap dimampukan oleh Tuhan dan bertahan dalam setiap sisi kehidupan. Kai si idah kita melalui Jesus Kristus e? Si pertama, Imam si Mbelin si ituriken i bas Heber 5 ayat 5 seh 10. Si man ikuten kita, si pertama, arah Jesus, ketaatannya. Taat dalam setiap perintah si nisura-suraken Dibata nandangi ia. Aminna gia enggo mitehna calung kiniseran e seh beratna man adapen. Ertoto ka ia man Dibata janah ngandung ia. Tapi peraten Tuhan si jadi, labo peratenku si jadi, nina Jesus. Mencidahken ketaaten ternyata membuahkan hasil yang luar biasa. E makana si peduaken, di dalam ketaatan pasti akan ada penderitaan, ntah pe kesengsaraan. E maka i bas paksa penderitaan e nderpa kegeluhenna, ngasup Jesus mabasa, megenggeng ia. Sebab kai? Tek ia sumber keselamatan ada di dalam Bapa. Bage ka pe kita perpulungen ni Tuhan, penderitaan si uga pana pe paksa genduari si nderpa kita, tetaplah megenggeng, janah ertoto man Tuhan, erpengarapen man baNa, maka Dibata mereken dalan serpakula tepat pada waktunya. E makana kai si banci idah kita melalui Imam si Mbelin, e mekap Jesus Kristus e? Dia adalah sumber keselamatan dunia. Si menjadi refleksi man banta segelah namin kita selaku kalak erkiniteken masa-masa sulit si genduari enda pe, kita mampu menjadi sumber keselamatan nandangi sekelewetta, sumber kedamaian nandangi sekelewetta, sumber sukacita nandangi sekelewetta. Melalui kai? Melalui proses kegeluhen si sulit, melalui kinitekenta man Tuhan teridah arah perbahanen ras pengerananta. E makana, marilah kita membelajarkan diri kita setiap waktu setia kepada Tuhan, setia dalam setiap perkara, seh makana ngasup kita mbentasi kiniseran-kiniseran e, janah sukacita kita la pernah urak, tapi semakin besar kepada Tuhan. Tetaplah kita patuh i bas kegeluhen enda, patuh nandangi Kata Dibata, patuh nandangi kerina kegiatan pelayanan gereja enda, seh makana hubungan pribadi kita kepada Tuhan tetap semakin baik. Rikutken si terjadi paksa genduari enda pe tetap harus sipatuhi kerna protokol kesehatan si nidalani kita dalam waktu sada tahun enda tetap berproses. Tapi yakinkan diri kita kerinana, maka badai ini pasti akan berlalu. E maka tetap semangat menjalani kehidupan, tersenyumlah di dalam masa kesusahan ini, seh makana kerina e banci terbentasi alu mehuli erkiteken pertoton si la pernah putus man Tuhan, semangat si la pernah putus i bas ndalani kegeluhen, janah pe tetap tetap ersada i bas kiniteken. Enda me ia kata Dibata si banci isehken kami man banta kerina, tetap patuhilah protokol kesehatan, rikut patuhilah kerna kata Dibata i bas kegeluhenta, segelahna min tetap lit kita i bas keadaan sehat. Ikataken kami be bujur man bandu, Tuhan, enggo ibegiken kami kerna katandu, segelahna min kami tetap ngasup patuh i bas ndalani kiniseran kegeluhen enda. Tek kami, semua indah pada waktunya. Bali bagi pelangi sehabis hujan. I bas kerina kesukaren-kesukaren e, lit si mehuli si ibereken Dibata. Enda me igelem kami, Tuhan, reh ngasupna kami guna mentasi perbeben kegeluhen enda. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, enggo ialoken kami katandu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, nintalah. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Dage seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata ibuat i bas kita nehken persembahenta, e mekap, nina Tuhan, "Persembahkenlah diri man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, sebab bage me arusna kam ersembah selaku tinepa si rukur." I bas kita ngendesken persembahenta e, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 402, ayat 1 ras si peduaken. Perban kekelengenNdu, tebusindu dosangku, alu mambur darehNdu. Geluhku jadi baru, asa ngasup gegehku, kuikutken kataNdu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenNdu, ibabaindu dalanku, ku dalan kesenangen. Gelah aku terkelin, asa ngasup gegehku, mari sipesikap ukurta, bengket kita ku bas pertoton syafaatta, bage pe persembahenta, ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Mbue bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Segelahna tetap kami ngasup ndalani kiniseran paksa genduari enda. Kesah Si Badia tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami, janah Kesah Si Badia si mpengasup kami, guna tetap erbahan si mehuli bagi si ngena ateNdu. Bapa, sada bagin enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Tuhanlah si masu-masusa, janah persembahen enda jadi sada bagin si merim i adep-adepenNdu. Kerina si tading i bas kami, Tuhan, erta-erta si enggo iberekenNdu, rikutken kerina pendahin kami sada pe la erdobahen. Dibatalah saja tetap si masu-masusa. Tetap kami megegeh dingen ngasup ndahiken dahin e alu mehuli, janah tetap kami ngataken mbue bujur man baNdu i bas kerina pemasu-masuNdu. Tek kami, Kam kap si ncukupi kegeluhen kami i bas kerina si nibutuhken kami. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina perpulungenNdu i tengah-tengah runggun Tanjung Merawa Kanan. Tuhan tetap si mereken kinirsadan arih dingen ukur kerinana. Ersada kerina muat bagin guna tetap mpermuliaken gelar Tuhan. Jabu tiap jabu lit i bas keadaan mejuah-juah dingen sehat-sehat kerinana. Si sangana genduari sakit, Tuhan si njamah daging kulana, tambar si nipakeken ndatken kemalemen si rehna i bas Tuhan nari, si terdampak i bas COVID-19, si positif, janah si genduari berada di rumah sakit guna penyembuhan kerna COVID-19 enda pe. Arapen kami Dibata tetap si mereken semangat, Kesah Si Badia si mereken kejuah-juahen, malem ia erkiteken kuasa Tuhan arah tambar si nipakekenna, rikut tenaga medis pe Tuhan si masu-masusa. Bapa, ertoto pe kami, nandangi kerina serayan Tuhan, pertua, diaken, rikut ras emeritus i tengah-tengah runggun Tanjung Merawa Kanan. Dibata tetap si mpersada arihna. Tetap ia ngasup ndahiken dahin Tuhan melayani kerina perpulungen ni Tuhan alu dem keriahen. Dibata si ncukupi kerna kegeluhen rikut isi jabuna, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, ras kerina si muat bagin guna melayani i tengah-tengah gereja ni Tuhan. Kam, Tuhan, si mereken kejuah-juahen rikut kesehaten. Enda pengarapen kami man baNdu, Bapa, rikut i bas perbeben seluruh dunia, terlebih nandangi kami kerina i bas negara Indonesia enda. Arapen kami, COVID-19 enda banci cepat berlalu melalui vaksin si nilakoken pe tuhu-tuhu kerina la lit si sia-sia, mereken kemalemen, rikut pe tetap kami patuh i bas protokol-protokol si enggo ilaksanaken dalam beberapa waktu enda. Tim medis kerinana si erdahin i bas garda depan guna mereken kesembuhen nandangi kerina pasien kerna terdampak COVID-19 enda. Dibata tetap si masu-masusa. Tetap kami paguh i bas kiniteken kami, Bapa. Si monce kinitekenna erkiteken perbeben kegeluhen, Dibata si mereken dalan serpang kula. Endam pengarapen kami, Tuhan. Endam sura-sura kami, Dibatalah tetap ikut campur i bas kerina si nilakoken kami. Moria, Mamre, tetap ngasup ia ncidahken kekelengen i tengah-tengah jabuna. Permata tetap bersinar i bas kegeluhenna, ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Tetap tutus atena i bas persekolahen bage pe perkuliahenna. Anak-anak KKR bertumbuh berkembang i bas Kristus. Rikut pe nandangi kerina Saitun kami, i bas kinituan daging kulana tetap megegeh ndalani kegeluhen enda, tetap ngasup ia njagai kinitekenna, rikut pe notoken kerina anak kempuna. Endam pengarapen kami, Tuhan, Kam tetap si njagai kegeluhen kami, janah tek kami maka tetap kami ngasup ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Endam pertoton kami ku adep-adepenNdu, iendesken kami, Bapa, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Dage, seh paksana ka kita ngendesken persembahen i bas kolekte ekstrata. E makana i bas kita ngendesken persembahen ekstrata enda, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 288, ayat si peduaken. kami ras kita ertoto kerna persembahen enda, ertoto kita. Bapa, Kam si masu-masu persembahen ekstra si enggo iendesken kami, segelahna min persembahen enda tuhu-tuhu banci ipakeken guna tetap mpermuliaken gelar Tuhan. Kerina si tading i bas kami pe, Dibatalah si masu-masusa. Enda persembahen ekstra kami, Tuhan, segelahna min banci ipakeken uga bagi arusna. Tuhan si masu-masu kerina perpulungenndu, janah Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Amin. Dage, mari dage siujungi perjumpanta enda, i bas kita ndungi kebaktinta enda, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 305, ayat 1 ras si peduaken, ras kita ngendekenca. Dage mari ras kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadiam. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah alu dame ras mejuah-juah, lakokenlah keadilen ras kinibujuren i bas geluhndu. Guna mpegegehi kam ngelakoken si e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si perkuah ate, si simpar alu kebayaken, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap.